Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Lumbajong constituency angkang Disama lakha isi Sarpo Rongpi arong along non puan ta Karbi Anglong Autonomous Council pen hadak arong aphan kemesen atovar scheme kedengpon avelang. Nanglitum school kachethon kachevan lason iklo ma kaita? Oi, lason lo jo. Oh. Osto pik ti. Oh. Nelitum ya, kubar. Aba. Kalang ma. Oh. Ante kaita lason lo ma ha? Kaita lason lo nelitum ke. Oh. Lason lo ko school dun ingtung ma dun ingtung te? Sita aphongtin election ahut ta vote ke pidunbomlo pusi rong arat chethanlo. Jasemet kesungnei lake barla vecheng ahut helo. Bangso arong atovar gari motor chot kali, school kedunbom a-osomar atum arve vecheng ahut kacheleng sungvik. Lake kesung kachetong kachechak atumsi chechinilo. Election abang ke nelitum vote ke pidunbomlo he. Sita nelitum ke ring isi ta ave, tovar ta ave, nelitum si klembomlo. Non abang ke rong asor si nelitum si la klempo, adai bang tin ke klem. Tangte nanglitum la non kevangji arni abang ke Doctor Tuliram Ronghang sir aphan nangrap tha pusi kechoningrilo kedik la kadokave arat pen ta. Nangrap te, tovar an le nangrap ta me parji ko jatlo. Nelitum bang ke. Nangrap ik tha po lam nelitum ta he. Tovar atum kedam kevang duk ik konglo pulo tiki. Hopta hopta school kedun mong tovar kanglit. Langbung lang. Jono ta petta pen kethondun arve jang. Arni si along ta school ipatun ta temon irai ta school hem osomar along ta. Banghini bang kethom ta kopi atum ta do-olo school hem along ta so arve kethe. Nelitum osomar ke chethan. Ali le heno pusitame osomar ke laso ateng. Ko-an ne ko kosto pusitame nelitum nangpatun ik. Nelitum ke lang ta ave tovar, tovar an le nangrap an ta alang sar abang aphan choro parji pusi neli ahin pen ke ning samponji puja te ke jo. Ala tovar ma tovar lang abang ke aphi alam lo, lang ke langbung alang le jum ta ko-an vet lo, ko-an jat lo, nelitum ke. Langbung alang lok he nelitum ke kejun lo ta. Kechinglu kechingthi ta pesareng lo, kejun ta pesareng lo. Nangson arve nangjang te lang kemejun nangpo, arve nangjang jete. La. Langbung alang lo kejun nangpo nelitum ke. Nangson arve jangpo te arve alang chotudunpo, lasi lang keme kethek iklo nelitum ke. Non ta jo petta pen school nangkethondun nelitum ke ha. Hem chinglu la. Sang pon rong po dam bom po mo ning sam la kan pelik. Non ta po lang ida no jo hem le ikang pina school so ma tem. Osomar ke. Anke osomar ke. An ke lang ko ke. Osomar atum ke inghan pen, jan pen mo. Ke kam to klem longle chodam longle lo la osomar ke chethon rong, chethon rong, chethon nonde na khaduar ke noda. Ke lang ta ave hala aphi ari ke chok sita. Nelitum ke laso tovar la bahar si kevan. Lasi laso sona kesung kete ko-an ma. Alangli Tuliram Ronghang nang nangmatha nang ko la nang ko-an ni ta ning kachingsam kete. Laso nang ta nelitum ta me palam si nelitum ta lasi keningje nang. Pini neli ahin pen kaningjeji abang ke labang lo nelitum Sarpo Rongpi rong nelitum kedamtang an sitame nelitum lapuson atovar si langbung langplet si helat nangbomlo. Lasi non kecharibom CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan neli ahin pen, nelitum rat pen kachiningri abang ke lapuson lo je tovar abang nelitum aphan prapjin pen nangpi asonte nelitum rat atum ansi alangliphan ining samji ponlo la, laso aphuthak si neli ahin pen kaningje alam abang ke vansi karton lo. Lasi prapjin pen tovar kaselam piji aphan Team Karbi Anglong keja mate kerap aning karjangnei abangphu CEM Tuliram Ronghang aphan hadak arat atum pen kachiningri alamthe chepaklang. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Don ko-an bak do-iklo non nanglitum lapu na? Don non phlikep phokep bak ke do-ikji. Oh, rong ko-an do-iklo? Rong phothrok bak ke do-ikji. Oh, oh. Tangte la election campaign ahut abang ke alam abang ke nangchechak-ikpo. Election pardet aphi lo pulote nangtene-det ti lason ma? Lason iklo. Oh. Kan bang ta lapuson, ningkan ningkan ta padam ikbomlo, jo non nanglitum ta theklonglo. Oh. Lang ta longle. Lang ta nelitum ke la arve jangje pulote lang ave nelitum ke fishery na lang si. Fishery alang. Lang jumpo. Upai avedetlo. Oh, tangte la kejun alang ta avelo bo, ring ta avelo bo. Arve jangje ke lang ave. Oh, tangte la job card ration card amokha ke nanglitum ke longdun-ik ma? Ajat ta longle ma? Tangte la. Ration card abang ke non banghini atum long ke long-ik he. Oi. Ta lahai ke, lahai kelong chot ke, la school sung atum kedam ke abang ke, tovar pini ne dam ke abang ke. Oh. Nelitum abang ke la lang me kepaterlo, la tovar le non paprang te. Tovar ta non laso tovar ta nelitum rong pensi. Tovar abang ke barlo. Ta mane rong asor si nelitum ke keklemlo. Rong asor si, lo le nu nelitum ke ketak si kedambo. Weslina Teronpi, Bachelor of Theology, BTh, ningkan kethom angdeng pijut ponlong pamelo. Nilip constituency keparlo NKBA Koilamati Mission Sub Center keparlo Koilamati Baptist Church pen Weslina Teronpi Houghton Bible Institute Bachelor of Theology mate BTh angdeng pijut ponlong pamelo. Lake NKBA Mission Manja along pensi labangso angdeng pijut pon. Lasonsi Weslina Teronpi lake bihek ahut pensi asarbura abang chevoijuilo. Lapen asarpi abangke kaprek penan pateng do thukoklo. Lapuson apor ahut apesar Lawrence Teron lapen Nangthoi Timungpi atum abangsi chelana che-ora ponthusi lo pacharli ponthulo. Lapen alanglitum pensi pirthe amek pachechardunsi higher secondary mate second year an lo pacharli ponlo. Lapen aphi thu mondoli lapen alanglitum hemtun isi chedonsi alangliphan mesen adim NKBA Mission Center Manja along an BTh pacharlidunthulo. Alangli kadokave Bachelor in Theology kacharli angdeng ningkan kethom apharman an pijut ponlong pemesi puthot alangliphan sitame kedeng angthek Koilamati Baptist Mondoli pen kedamtang Aru achiklo niphai phli Bhomkuru arni mondoli pen alangliphan dengponthulo. Lasonsi alangli pen kachethan ponthu, neli bihek pen neli lapuson akopai kavedet nangji abang sitame neli pesar atum akerap thepik thepik ajok neli lapuson akerap lapen kachinghon thek apot puta ning aklong pen Weslina Teronpi kachoro alamthe pi pajirpo. Lapen neli non akaprek kangtui angdeng kacharlidunthuji aphan ning hanglang. Bonsitame labangso along pen ke Arnam along pen lapen ladak neli pesar atum pen ahirjume lapen akerap ko-antong nangpidunthuji ne pusi chethanpo. Lapen alangli pen rat aphan isi kapachini ponthu lapuson BTh along pen kacharli lake mepik pusi chethanpo. Athe Arnam aphan kero lunlam lapen isi manghumeme prekjak experience kachelong pon thepik pusi chethanpo. Lapen kacharli esek angbong sitame teacher atum lapen hadak charli rapet jirpo jirpi atum pen kachinghon lapen akerap thepik pusi chethanpon. Lahai kadokave lake Arnam ahirjumelo pusi Weslina Teronpi chelakhapon. Koilamati pen Moses Teron report, Karbi Anglong News Channel. Si neli nangliphan ithe lam karjuji abang lahenlo. Nangli theology mate Houghton Bible Institute labangso kacharli aputhak nangli the theni thanponji ma? Kardom, aphrangsi kadokave aphan sitame neli kangsam kardom pajirlo. Lapen media atum aphan sitame neli hem along nangkehumri pen apor akero piparkilo. Lapen lapuson alamthe kechini aphan akar-i pen kevang pen apor sitame akero pilo. Lasi Houghton Bible Institute lake Manja alongsi do, lapen lake Baptist Mission alongsi do. Lasi haladak neli isi kepudamji abangke lahenlo, Houghton Bible Institute ke lake isi theology anatlo, methang mission along. Lasi hadak kacharli a-course ke hini do, isi ke CTH pulo, Certificate of Theology, lapen isi abangke BTh pulo, Bachelor of Theology, la hini ane. Isi Certificate of Theology abangke ningkan hini a-course aphan, Lapen Bachelor of Theology labang ke ningkan kethom a-course aphan. Tangte nangli ningkan ansi ladak labangso kacharli along nangli ap kacharli dunlo? Neli ningkan kethom a-course abangsi neli ke-en dunlo. Bachelor of Theology lake BTh a-course abangsi neli charlilo. Tangte nangli kacharli dun along lapuson mondoli pen akerap lapuson longpon ma, mate nangli methang jongjong hem pen pusi kacharli pon labangso aputhak? Neli kacharli dam abang ke, akerap abang ke isi abang ke mondoli atum pen akerap abang ke isi recommended lo, recommendation pen nangcherap dunlo. Tame financially la-an full sponsor aphan ke neliphan kacherap ave, setame alangtum abang neliphan nangchedon dunsi neli dak charli dun longlo lapen kacharli financially full support abang ke neli kaprek kaprek mondoli along pen, lapen ahemtun atum along pensi kacharli ahut a-course ke-en ahut aphan financially abang ke nang support dun. Setame special thanks ke thang mondoli aphan akero pilo. Alangtum aphan nangke-support dun bom pen apot lapen ako special thanks abang ke netum ahem atum aphan akero pipar pilo, alangtum tame un-an pen ta nangkecherap dun dolo lapen ako special thanks ke la nephan sponsor nangkepi dun kaprek kaprek mondoli pen lapen ahemtun pen setame nangkecherap dun dolo. Tangte nangli mondoli amen ethan ponji ma? Neli mondoli amen lake Koilamati Baptist Mondoli. Koilamati Baptist Mondoli. Tangte nangli hadak ningkan kethom kacharli lapuson katora lapuson pini lapuson nangli chethek pon long do ma dak? Kacharli sek along. Kacharli along abang ke kasiksak uli pudam pulo tangte lake kono pen neli puson athasi financial ta isi kasiksak do. Athe ningkan isi along pen BTh a-course ke 39,000 an kele do. Lasi ningkan kethom an pulo tangte ke crores nangthe-o, lasi financially isi akesung dodamlo lapen ako isi akesung abang ke kacharli dun aphan mane kechepabuji dunji aphan a-course setame bachelor a-course pinak pen apotsi asapso kethek dunde kachini dunde lahai a-struggle setame neli dolo, kechengcheng kacharli dun nangji kopuson lapen kopisi charli nangji ma lapuson kachini dunde kechengde kedun thekthe lapuson ta dolo setame pejo pejo pen ajoksi la kadokave a-situation pen setame kepusi ho chepai dun theklo ba kejut long pemelo. A-course setame. Nangli labangso course pejut pon long peme la arni lapen tarik nangli than ponji ma? Neli pejut pon long arni mate graduation ke-en arni lake 13 May lo 2024. Laso arnisi nangliphan mission pen bidai lapuson do, mission pen nangkebidai dun mate nangliphan pejut long peme kalo pu mission asor nangliphan pini nangkethan dun lapuson nangkemum dun lapuson do ma? Nelitum aphan farewell night dolot 29 ajo ke lapen 30 arni abang ke graduation nang-en pipe melo program sami mesen pen ensi lapen kadokave neliphan det kali sami kadokave aphan. Bachelor of Theology abang ke course jolo, lasi non abang ke kaprek angdeng kacharli dun thuji aphan nangli ning hang dolang ma? Neli ining kematha do, neli M.Div, Master of Divinity kedamji aphansi neli ning ke kematha setame rules abang kachelongledet pen apotsi neli non mat lapusi dobomlang, setame kematha ke neli angdeng kaprek kacharli dunji aphansi kematha kedo. Tangte nangli labangso course pejut long peme kalo, lasi non nangli ahin pen rat aphan isi a-message kipi kangtung, nangli hadak kacharli a-knowledge ma experience kelong pen lapuson rat aphan nangli the kepachini pon ba kethan kangtung labangso alam nangli than pini than pon ingtung do koson do ma? Neli rat aphan aning kepirong alam kaningje kangtung ke henlo. Neli setame hem kedo ahut ba methang along methang mondoli along kachedo ahut ke Arnam alam punon lapen kaprek ahin anat punon setame la-an kachini dam kethek dam ave setame neli hadak kacharli dun pen ajok pulo neli methang pen setame rat angno karjap lam kaningje lapen kaprek kaprek opportunities setame hadak longpi. Lasi struggle ke dolo tema setame neli ning keparongji aphan ning kehang ke lahenlo, kadokave setame ili kacharli dun akenangsot. Theology anat chot kali setame secular anat setame kacharli anat paphrang dunlo pulo tangte ilitum methang kachini setame bap pon longpo. Lapen methang kelongtang alam pen apot setame bang aphan setame ako itum than pon longpo. Lapen halatum kacharli dun long pen apot setame halatum pen ajoksi mo society along tame, church along setame kaprek kaprek along setame kachingthur van ithek jima pusi neli mathadam. Lasi neli kechomat longtang ke lahenlo, neli dak pen kedam neli thangnat thekthe setame hadak kecharlidun along pen ajok, teachers atum pen kethan pen ajok, Bible alam punon lapen kaprek kaprek a-knowledge punon setame hadak neli penang an kelongdun dolo, neli thang pen jongjong pen setame. Lasi neli pirungji abangke nanglitum setame charlidun tha, athe lake methang aphan setame thekthotpo lapen, ya, methang mondoli along setame mo kethek ponbom thekji aphan ba kam kechiklem pon. Sang le chethan pon choi ma sap so kecheng pen jo nangli bihek pen akai lang mo si sap. Na, neli bai amen lake Gladys Phangchopi lapen neli po amen ke Suran Teron lo. Setame neli kesung kepho ke lahenlo 2007 aningkan neli po abang cheparjui pen ajok neli methang ahem le non kachedo kali setame kachingvai apisar lo, dak sar hem si neli 2010 pen non an setame neli dak si dobomlo. Lasi la alanglitum aphan jasemet neli akiro pi ingtung, pi pamate alanglitum si neliphan pirthe amek nangthonlo. School nangpacharli along si neli higher secondary an chepa-un longlo. Lapen ajoksi pini alanglitum pen, alanglitum akerap thedung pen apotsi neli Cotton Bible Institute along an setame kecharlidun aphan damlo. Lasi neli jasemet alanglitum aphan akiro pilo. Pi pama neliphan kepacharli chot kali setame kadokave angton methang asopi ason athak si neliphan nangchekam ponsi non an setame neliphan nangchesupport dunbom pen apot. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.